Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpayaning B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpayaning B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpayaning B. Ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, iyaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, iyaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako ay iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Kapayapan po, manalangin tamo, duko tala po rin kaya katambalang buntok, kanyaran tamo at pasaop tamo po king mayupayang Diyos. Ikang banal, ang mayupaya king sabla. Muna pa si Bayig, pamakanan kaming mitipon-tipon mikakapatad. Banggalon, ng kikembalang tungkulan. Gawan, daptan king kayang banalay arapan, ginan Diyos,
Iti po nung makananong miras na naman po yung aldo sabat. Bangdakang samban, king kang panga Diyos, pang Espiritu at king katutuan. Ginoon nung makananong muna yung pasalamat kami. Misan pa king pariminggung wewe, iningat mo kami. Makanyan king miyabe-yabe ang pasibayo, banggalo. Magharal ka rin kaya ang banala salita. Galo ka rin banal mong dapat. Galo, dapat king banal mong lugod. Ginoon Diyos, makanyang pong pagkalub kaya kaming kabiyayan mi king oras-oras king aldoldo. Ing kaya king gamitan ginoon Diyos, bangyan na magdulop pa king pabindyana yung banwang iti. Une, yung pagdulapan mi, yung pabandyan king banwa, nung no kakarin, maging karin niya naman yung kekeng nasa. Gino, patawaran mo kami karing kekeng balang kakulangan, kamangmangan, balang galo. Nung mga nano yung kalupan yung pamagpatawad mi, karing kapatid ming mi kasalaki kami. Pagkalubyo po yung git pa yung kabyasnan, kapibabatan, tetagan, o Ginoong Diyos, ilaot siyo po kaya kaming tukso. Danok pis, kalubasag bilang kamatayan, mabayat a problema. Ginoong Diyos, kung iti datang man. Panwalan mi at aligan, ikay gagalo, king balang sulok na ning kikembye. Ginoong Diyos, kung ikay galo kaniti, Ginoong Diyos, in sablang bage, masulit. Kaya ka po kakawani, kung kawani ka Ginoong Diyos, alaki pong agawa. Ginoong Diyos, misan pa, may talaga na naman po yung topic, maulaga king kekembye, na nung makananong pamanalig keko, pamanyampal tayo, na nung makananong Ginoong Diyos, maging sana, ayapusan miya, yung pamanalig na, ng kekeng nunong Abraham, nung makananong, ibinyening kayang mabilog ka sarili, bang makagalo, king kekang arapan. Ginoong Diyos, sureti po rin kekeng samot dalangin, mangyayapong panimunan, gabayan Ginoong Diyos, bang makanyan miyang ay sawala, intune, manalig at sasalpantaya keko, ay susuko ing sarili, king sablang bagay. Ito po yung dalangin king lagyo mo, Jesus. At pasasalamat, dakal pong salamat. Amen.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina Espiritista. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita ay sa daigdigang di nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umaayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na susulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad. Matibe, pamaniwala, matibe, apamanalig king Diyos.
Uling iti agamitieng panagkayo, king nanuman subok adaratang king biyeyo. Iti mamatdaya karing sablang milalablab adapat na ning mapirayang jablo. Kambening pamaningat yu karing balang sarili. Ing kapayapan ampon lugod kekoyang pagimbutan. Kayabakan yung iti ngulit karing sablang kaburyaning Ginoo. King oras sa iti tulutan na sanitang mayupaya ing pasibayo lalo neng ipagkalub ing wagas ng kabiasnan banding balang ati yung panandam megpilitan lumakad tinakbang ing karelang balang bitis ing ninuman mamitbit kainan kapanandaman ing mirinan lang sikanan kinguli na ning tinapeng alang lebadura sablang kabiasnan apaybat kinggin. Pablasang ingke kayong kapanwalan iti babyeyang metong apanibayong sikanan metong ayarmas ake kayong gamitan king nanumang oras ake kayong kailangan. King uli na ningke kayong kasalpantayanan iti ing matibe yung kapanaligan iti ingke kayong maging kalasag ketang metong adios at itimurin ingpe kamaulagang armas ning balang katao. Ikayo ding sundalos na ningginong armasye ing mesabing katutuan. No ka rin kayo man marap na anuman kaguluan at ingkong sandata amalyari yung gamitan. Kinguli na niti kapamilatan ke kayong kasalpantayanan matibe pamanalig nga naning ngaman ko iti ing matibe yung kalasag. No karinyeman idala malyari yung gamitan malyari yung subukan. Dapot nung ing metong ayarmas
ayati yung masasabing mayayakit ketis sulip. Nung ingke kayong armas, itimetong yang espada, dapot iti nung lawan mo at neking katatag. Dapot ingera kamalayan, mamit bityang Canaan. Nung espadang iti marupokya, alayang tetagan, alayang taram, makananuyeng gamitan, king oras na nitang kagipitan. Magkangking simpleng dutong, amalati, amalyaring makakutud. Makanyan mo naman, ingke kayong kapanwalan, pamanalig king Diyos. Nunging kasalpantayanan yung mamit bityang Canaan, alayang tetagan, alang pa magtiwala, ing katutuan sa sabihan ko, malalagwayang masira. Malalagwa na kayong akwa, ning may sabing mapirayang jablo, king nanumang nasana, karimbalang sarili. Kapamilatan ke kayong kasalpantayanan, karin kayo makarapat, kingulinan itangke kayong ugnayan, mayayakit ing matibe kapanaligan. Pablasang, amulatan na ning balang katao ke kayo, lalo na king kapatiran na iti. Anong ing tao, mirinan niyang metong kalasag o metong apanyulitong maputi. Isipan dang iti matiberang kalasag. Mitanam king karelang kaisipan, aila ela mi pa buren, nune maingat la, hilagyuning ginung. Uli na pablasang atin lang kalasag. Kingera kabaluan, at nung suryan yung ding mapilan at alasuyo nitang Diyos, karinya mi paku, ing karelang kapanwalan. Karinya mi tanam, ing karelang kaisipan. Nung mirinan niyang kalasag, ing kayang kasarilinan. Dapat, nanuyawari buring sabian, ing pamanalig king Diyos. Itiya ing maging kalasag iyo. Kinguli na nitang ginung, yaing matibe pamanalig, matibe yung kalasag. Uling, nung atsuko kaya, nga na, ingata na kayo, nukaring kayo man ume. Nung ginung, manatiliya karimbalang puso yung, dapat tumakot kayo. Ume kayong kinsantong kasulatan,
King Isaias, Kapitulo 41, versikulo 9 hanggang 10. Ika at kinawat ko manibat karing wakas ning labuad at inaus da ka manibat karing sulok na niti at sinabi ko kaya ka ika ing kakong talasuyo pinili ra ka at era ka yugse. Yes. Eka tatakot uling mamantabe ko kaya ka eka masasdan uling ako ing kekang Diyos, pasik nanganda ka, wa saupanda ka, wa itasda ka kingwanan ng gamat ning kakong katuliran. Salamat ng dakal. Kingati yung kabiasnan amiya paggarapan. Matulid ampon malino ng pinasyag, ningati yung kasulatan. Ing balang inawas na ning Diyos, apinili ng talasuyo, nga na eya dapat tumakot. Uli na pablasang, eya makoking siping na nune mamantabeya at ingatan. Dapat nanong buri ng sabyan, ngening ikayo, ingatan na kayong Diyos, at ngening iya impeka kalasagyo. Pasibayo, king mungunang 1, Kapitulo 5, versikulo 18. Kodisyoso. Balutamo king nino man penganak ning Diyos, eya mikakasala. Dapat ing penganak ning Diyos, ingatane ing sarili na, at ene, tagkilan ning marawak. Ay tap. Kinguli na niti, nga na, ingatan na kayo ng Diyos, dapat, nung baluyeng ingatan ing balang sarili yo. Dapat ing tao, marupok ya. Nung walayang tetagan, mamitbit yang Canaan. King simpleng bage, balo mong ating makayabang, bilang kapag subukan, nasa naning mapirayang jablo, baluming ating kang Canaan, dapat ika mismo lalapit ka, baluming kamalyan niya. Ing balang tao, ating kamalyan. Ing balang tao, mamitbit yang kaparusan. Nung baluming ating gulo, ingke kang puntalan, ika mismo, lalapitan me, ing kaguluhan. Makanano na kang ingatan ng Diyos, nung ika mismo, lalapitan me. Nung ika mismo, may balong ingatan ing sarili mo. Kinguli na niti, nga na, ing matibe yung kalasag, itiya ing matibe yung pamanalig king Diyos.
dapat tumakot kayo. Nung tunay yun ang tinggap karimbalang puso yu, ay Yesu Kristo, tinggap ye bilang tagapagligtas yu. Kinguli na niti, maging matibe sana ing mesabing kasalpantayanan. Maging matatag ing kapanwalan nyo ampon pamanalig yu. Pablasang iti yaing malyari yung gawan armas panyag ka king nanuman daratang asubok kapanandaman kasakitan nanuman agle adaratang kingbiyay. Iti malyari yung gamitan bilang sandata yung mamatda karing sablang milalablab anasa naning mapirayang jablo. Kambe naning pamaningat naning balang metong karing balang sarili. Kinguli na niti, ding kabiasnan ganap at alalang kulang ke kayo. Nung nano imburi yung akit, in Diyos ipagkalubne. Dapat, ibiyayu naman itang buri ng akit ke kayo. Nung matibe na ingke kayong kapanaligan, nanong takot yun. Pablasang iti, yaing matibe kalasag ning biyay. Ngening miyarap kayo, kimiyaliwang krisis, miyaliwang kalamidad, danok, sakit, nanong tigatigyo, nung balo yung matibe, ing kapanwalan. Datang man, ingati yung paling daramdaman, dapat maging sangkan, malingas-ngas ing balang panandami. Buling kabalwan nyo, ating kong Diyos, ayati yung makirandam, mamagape, manantabe, karing sabla yung kakulangan. Deting sablang kabiasnan, ganap lasang ay simpan nyo, karing balang dapo kanan. Daratang man, ingati yung kayaldawan ning Semana Santa. Dapat pasakitan ing balang katawan, bayamong patutuan, ing tao makadakaya, king dayalana ng kasakitan, itang metong nga Diyos. Nune, mayakit ya, ing tune, apamandakayo, king kasakitan adelana nitang ginong, kapamilatan ning matibe apamanaligi. Ating tetagan ing kasalpantayanan. Durugang yaman ing ataki de korason, nung ating pamaningat karimbalang sarili yun, nanong takot yun. Kinguli na niti,
ingatan na kayo ning Diyos, nung baluyeng ingatan ing balang sarili. Pasibayo, itiya ing kabiasnan, amiya pagke kayo. Tinapeng alang lebadura, ababiye sikanan, king balang katao. Ilukas yusana, ing nanuman, ababiye beyatan, king ke kayong kapanwalan. King lugod, ampon saop na nitang Diyos, at ing patnubena ning Espirito'y Santo, lapuan tanapay. Muna po ipayabot ko yung mayap ang pong masaplalang abak kaya katamungan. At
pasibayo po, may kitikitamong pong mitipon-tipon, king uli na ning kakatamong banala tungkulan. Bata mo pong may papagmanano, may yusukan, karingamano na ning Diyos. At ngayon po nga ba kayo ti? At dindam tayo po yung banal na espiritong mapamatula. May kipagmanano kaya katamong ngayon nga ba kayo ti? Minya pong mensahe, makahukol king kasalpantayanan o pamanalig king Ginu. At ing tema tamo, yapin mo rin po yung ang pananalig sa Diyos, kasalpantayanan king Diyos. At ngayon po, pag-aralan tayo po, batayang lubusang abalo. Nung nanuya po yung kasalpantayanan o pananalig king Diyos. At ana po ning banal ay espiritong may kipagmanano kaya katamo, ing kasalpantayanan o pananalig king Diyos, metong niya pong kalasag kanu kaya katamo. Totoo po. Uli nga, nung atin niya pong kasalpantayanan o nung atin tamong kapanaligan king Diyos, na ano po yung bubungan na kaya katamo. Atin tamo pong tiwala, atin tamo pong assurance, at atin tamo pong confidence o confidence. Bala mo itang atin tamong peace of mind. Makanya po yung bubungan na kaya katamo. Ala tamong pigaga na ka na nanuman, purungan po positibo itong ing kasalpantayanan tamo at suya po king kakatamong puso. At yung tamong protector, makanya niya po yung kasalpantayanan king Diyos. Niya pong kaulaga. Anya, dapat itamo pong mag-aral, tutuki, talapaniwala, ini po yung kakatamong dapat angkinan. Ing kapanaligan o kasalpantayanan king Diyos. Potanging tao po, mukha rin niya manibatan ing kasalpantayanan o pananalig king Diyos. Eya po kanu manibatan o eya manibatan kaya katamo, manibatan niya king Diyos, babyene pong kalam ng Diyos kaya katamo. At kapamilatan da po rin kaya katamong, kapamilatan na po ning pamakirandam karingamano ng Kristo. Kanita po, tutubo ing kasalpantayanan. Pakiramdaman tayo po kining Tao Roma 10:17. Lengke pintang Biblia mong kapampangan. Tao Roma. Inyapin ing kapaniwalanan na manibatan king pamakirandam. Pota po nga makirandam tamo, mirinan tamong kapaniwalan. Karetang amano ng Kristo. At ing pamakirandam, king pamamilatana ning amano ng Kristo. Ito po. At kaya ing pamanalig o kasalpantayanan, eya po ibat king tao, ibat siya king Diyos. Maging ding apostoles po kanita, manyawad la king Diyos na dagdagan da yung karelang kasalpantayanan. Maging itamo po. Uling ibat siya kang Kristo ing kasalpantayanan, tamo. Nung kukulang yung kasalpantayanan tamo, manyawad tamo kaya niya pong San Lucas 17:5. Lawin tayo po kaya San Lucas 17:5. Ay ni po, San Lucas 17:5. At sinabi na king Ginu, ding apostoles, dagdagan mo yung kasalpantayanan mi. Alam niyo po, bala mo kalam bimyena ng Diyos. Manibatan kang Kristo. Anyapin king kakatamong pamag-aral, tamo po matanggap banal nung ala tamong kasalpantayanan. King dapat ning kautusan. Ding kautusan po kasi ilamo rin ding babye abalo tala ring mali, abalo tayo itang kakatamong tutuntunan na tamo pwedeng liko, uling kapamilat ng dapuret ang kasalpantayanan. Kaya ing kasalpantayanan, bala mo po, kahit ila mo pong kokompas king kaya katamong pamangawa ka rin banal tamong tungkulan. Ba tamong emalyaring malili. Abalo tayo itang mali. Pero,
ing kasalpantayanan pa mo rin po. Kaya nga Tao Galacia 3:26. Uling ikaw nga anak nako ning Dios, king pamamilatanin kasalpantayanan kang Esokristo. O ito po, ing kasalpantayanan po, yamo rin ing peka maulagang dili. Bata mo po malyaring mga sadsad, karing kaya katamong banal at tungkulan. Anya ni pong kaulagang ing kasalpantayanan, tamo kang Kristo. Uling nung atin tamong kasalpantayanan, ayan timo pong kabunitilan mustasa. Utusan tayo po yung dutong na ning sikomoro anak yung Biblia, mabagot siya, at mitanamiya king dayat malat. Makasula iya po kay ni King San Lucas 17:6. Nya, in kasalpantayanan tamo, deta pong gusto sasabihan tala, bala mo tino pong power. Ay ni po, King San Lucas 17:6. At in ginu sinabi na, nung atin kong kasalpantayanan, anti ing kabunitilan na bining mustasa, sabihan nyo kanining dutong sikomoro, mabagot siya, at mitanamiya king dayat malat, at pamintwa na kayo. Lain nyo po, bala mo atin tanang power. Kung sinabi tamo atin tamong matibe kasalpantayanan ng pong kapanaligan kin Diyos, marapat kaya katamo. At antimurin po, itandalagang kayagasan daya na ing kasalpantayanan na mabilog ya po. Akit niya mo uling kaya kaldandaren tawa kakit ni Diyos ay Kristo makalapit kayo. Ing kasalpantayanan na mo diyang atagkila niya mo po, umisayaran ng gamat na ngayon kitang saya na balabal ng Esokristo, kumayap yun. At kanita niyang agawa na po ito, nanong sinabi ng Jesus, atin dindam na po itang kalam, minagos kayo. At sinabi na, king kasalpantayanan mo, pakayap na ka. Makanya niya po yung kasalpantayanan nung bilog tayo king katamong puso. At nano ya po yung katataganan ng kasalpantayanan. Makasulat siya po kining awit 91, dagusan niya po. Kining awit 91, lang yung Biblia mo. Kay Kapampangan. Ay ni po, dagusan niya po. Ing katatagana po ning pamanalig king Diyos. Ing manuknangan king liim ng karinan ning katastasan, manatili ya king lalam ng lilong ning mayupaya king sabla. 2. Sabihan niyo, ku tungkol king ginuyaing kakong santungan at kakong katibayan, kanakong Diyos, anong kenu ko manalig. 3. Uling iligtas na ka king silo ning manyakap, ayop, at king katakot-takot asalot. 4. Takpa na ka karing kayang bulbul, at king lalam dading kayang bagwis, magsantong ka, ing kayang katutuan metong niya panyag ka at metong kalasag. 5. Eka mitakutan, dikil king pangilabutan king bengi, ni dikil king uyong man susulapo ng Aldo. 6. Tungkol king salot alalakad king karalamduman ni tungkol king kasiran masisira king kaugtuan Aldo tapat. 7. Metong 1,000 miragsala king kekang siping at 10,000 king kekang danewanan dapat lumapit keka. 7. 8. Bukod mong karing kekang mata karin mo lawan at akit mo yung ablas king marawak. 9. Uling ika o ginu ing kakong santungan, gewame ing katasan akekang tuknangan. 10. Emi kadewakan adugpake ka ni nanumang salot alang lumapit king kekang kubo. 11. Uling munyeyang bilin karing kayang angeles, makatungkol keka, bara kang ingatan karing sablamong lakad. 12. Dala na ka karing karelang gamat at magkang mitisod ya ing bitis mo king metong batu. Dalpakan me ing leon at ing kamamalu, ing anak ning leon at ubingan, damusakan mo king lalam na ning kekang bitis.
Uling binili na yung kekang lugod kanako, inya piniligtas ke. Ibili kayong matas, uling akilala na yung kakong lagyo. Mahos siya kanako at pakibatan ke. Mantabi ako kaya king kaligaligan, kakuyang iligtas at parangalan. Lenyo po yung ating kapanaligan king Diyos. At katatawlian po, tandaan tamo po ing kasalpantayanan na lang dapat bawagyo. At makasulat siya po kaya taking Hebreos 6:11. At inya yung kasalpantayanan yung kasalpantayanan dapat tayo pong angkinan king kakatamong pamaglakad king kagulutan ng Kristo. Bata mo pong paraparang misidsad at katatawlian po yung kawakasan da rin kaya katamong kasalpantayan niya po yung kaligtasan da rin kaya katamong kaladwa. Makasulat siya po kining unang Pedro 1:9. Dakal pong dakal salamat. Maya payabak po. Kaya ko ngan. Muna po kitang metong tamon Diyos. Pasibayo, yung orsay TV na pong maulaga. Miyabe-abe tamo. Bangi be tayo po itang kaya katamong sarili. King metong tamon Diyos. At pong kaya katamong tema, pamanalig king Diyos. Nung bakit tatyuta mo po ngayon ni Kenny, uli na po nitang paniwalan tamo, manalig tamo, king metong tamong Diyos, bibena po kaya katamo itang sikanan. Itamo pong ilabas siya yung patingapon. Mikabus tamo, ito po pasalamatan tana kaya. Pero misan po kaya katamong tao, lalo na king malambatan na pong pamanalig. Baka nung datangya po kaya katamo yung metong dilubyo, pagsubok man tamo, baka sisyan tayo po kaya yung Diyos, misan po dadalang kaya katamo ito, o ba't sabihan tamo king kaya katamo sarili, magnobena ko, sasamba ko, palati kong manalangin kung bakit iras pa ka na ako iti. Misan dadalang po kaya katamo ito, puling nga dito. Pero kiti pong bagay areti, panitang pong daramdaman, pota pong in Diyos nakatamo ka no babarugan, nakatamo kaluguran. At kanitaya po mayakit, ing madagula kasalpantayanan king Diyos, nung antiya katibe, at katatag, ing metong kasalpantaya. Anyapin, ala pong patugot, dening espiritong titipa kaya katamo, gigisingan daw po rin kaya katamong sarili, uling tao-tamo pong mapangalingwan, baka galangking kaya katamo pong mga labas, seldo o pamanalig, nga pong gino, at akakit na kaya katamo, kutan may kaya kang sarili, bayo may usganing kaya katamong Diyos, potagalang ating katamong pulang. Gusto pong itang kakulangan na itayikit tayo, at agawa tayo. Eta na po kailangan man niya at sobra-sobra. Kita mo pong milabas siya yung patingapon. May kabusta mo pong ating mong sika na lang kapanandaman. Maragul na yung pong bagay. Pasalamatan tamo kay ita. At po ito pong datang kaya tamo ita, kaya tamo po balo. Kami lalabas mong mayan. Yapin po ngeni. Nino po yung sasala kayang oras kaya katamo. Magsalita ya. Ala po. Uling manalig ta kaya. Yan ang nakatamang po paboren. Makanya niya po kalugod kaya katamo mo. Yung kaya katamong Diyos. Bisa ko pong mamedita ka mamasa kini pong Santong Ebanghelyo. Dito pong karagdagang kareti mong kaya katamong mano. Kini pong Jeremias 17, ana po.
17:7 ni Remyas. Kasa ay nawa niya ing taong manalig king Dios at ing kapanaligan yay ing Ginoo. Layan niyo po. Potapong manalig tamo po kaya. Yan ang nakatamang po paboren. At iya lagi ya po nga tsu kaya katamo. Kalupuan niya po itang sinabi ko po tapong ikwatan niya po itang talagang ibiyaya tayong ganapin kayong sarili po at ang asyasiyatan niya po itang kaya katamong apang akawatan na po itang kayang bagay aman na pong mapali. Ita po mabibigay karagdagang kaya katamo kaya tamo po balo. At kaya ni pong Roma na po ning masabi king 10:17 ana po kadua. Anya piniing kapaniwalan manibat king pamakirandam. Baka nano tamo pong maniwala nung etamo po daramdaman ning mano ngayti. Anya mo po kilala tayong kautusan, ing kaburyani nga pong Ginoo. Uli na po ning pamakirandam tamo kaya. At ing pamakirandam king pamilatanan ning amano na ning Diyos, ana po ing makasulat. At kini pong Epeso 2:18, ana po, uling king kalam makakabus kayo, king pamilatanan ning kasalpantayanan at ibat kaya kayo mo rin at iti kalam na ning Diyos. Uli na po nitang pamagrandam at ipagkalub na po kaya katamo, ing sablang bagay amayap at makaibe karagdagan uli na po ning kaya katamong kasalpantayanan. Etapa po maswelo, palagi tamo pong darandaman. Yapin na ako sabi ko po, nung ating tutu, ako pong sasabi, uling, yapin po man ako sabihan, uling etanang po akakit. Palagi ko po sabihan, ito po nung tutu, etapa po maswelo, manyaman niya, kaya pong kadwambya, nung ating pong kaligtasan, edi miligtas tapo, uling pong akita naman, at in Diyos balo na, ibibigay tayo po itang kaya katamong bes. Akawantalan po rin kaya katamong sarili. Kaya ni pong Lucas 17:5, ana po, Lucas 17:5 na po. At sinabi na king Ginoo, ding apostoles, dagdagan mo yung kasalpantayanan mi. Ana po. Layan niyo po tang hadwan tamo king apong Ginoo itang karagdagan kayo. In Diyos saya po may maganakaya po kaya katamo. Kaya nakatamo po paboren. At katataluan po, kaya ni kaduang Pedro 1:5 ang gaya pong 9. Lagusan niya po. At king uli na amurin naman niti, idagdag yu, king kaya kong dake ing hanggang pamagkapilit, king kaya kong kasalpantayanan, ing kayapan, at ing kaya kong kayapan, king belwan. At king kekong belwan, ing pamangawat king sarili, at king pamangawat king sarili, ing kapibabatan, at ing kekong kapibabatan, ing kabanalan. At ing kekong kabanalan, ing kanakong pamikakapatad, at ing kekong panagkang pamikakapatad king lugod.
Uling nung dating bagi kay kayula at dakala gawan dakong halang darapat at alang bunga king pamangilala king kakatanggi nung Kristo. Kaya pun rebe, uling ita ala karing bagi adeti bulagya at ing malapit yamong akakit na akalingwana ing pamanlinis king matuwanang kasalanan. Kalupa na po nitang sinabi na ning Banal na Espiritu nandin. Inalimbawa niya po king meto nga palang nung lawen meyana matatag at matibe. Pero po uli na nitang eya po magagamit mga palyari pong mga lawang niya o may naya po kanu klase. Eta mo po manatili, kaya po nga ba sa tamong ditak mo po yung kaya nga kakit at yung pungangganan. Eta mo po manatili ketang ang gata na mo keni. Noon bagkus dusog tamo po banda ka rin kaya pong gawan tamo lalo magit, improve tayo lalo magiting kaya tamo sarili. Uling pong deng espiritu, nung nila mo pong malyari buri, eta na po may kakasala, eta na po magkamali. Makanyan po yung pare na pong paiwatig kaya katamo. Makanyan da katamo po kaluguran. Dakal po salamat, ako na po pakakabayang pagmanano kaya kayo, lindakala po rin lalong maigit, makaibiye, patutupa kaya kayo, dakal pong salamat. Dakal pong salamat karening kaya katamong maging speaker ngayon aldong iti. At dakal mo rin pong salamat king kaya katamong malugod na Diyos. Peni munane po yung kaya katamong pamitipon ngayon kayaldawan na iti. King aldo na ning kaya katamong pamagsabat. Ing makanya nakatamo pong delang payapa. Ne po, mikakanlaw taman po. Pero makanyan man, ing miras tamo pong payapa king kaya katamong sentrong iti. At pasalamat ko naman karening kaya katamong kapatad Adinalo, may kisan metong yaning pinandit, ne po, bang malyaring makipag-aral, makirandam karing turunan ng kaya katamong Ginoo. Ating banal ay Espiritu, pasalamatan tayo naman, pablasang belita nala kaya katamo, detang kaya katamong dapat ng gawa ning metong at alasal pantaya, bang malyaring mikating katibayan king kaya katamong sarili. Kanya po ngayon aldong iti, ne po king kasantingin kaya katamong tema, pananalig sa Diyos. Ne po, uling alata mo po ngaliwang aligan, nung mo po yung kaya katamong Ginong Diyos. Sabi na, ing manalig king kalupa ng tao, ne po, noya po miras, pota po malilita mo. Dapat, nung manalig tamo, king kaya katamong Ginoo, na yung kaya katamong talaturu, yung kaya katamong biye, yung magkalub karing kaya katamong balang lakbang, lalo na po king kaya katamong pamangawa, king kaya katamong banal katungkulan. King kaya katamo pong pangayat yungeni, ing kasalpantayanan at inubo king kaya katamong puso, ay ing kasalpantayanan at kaya katamong kilalanan king maluwat a panahon. Hanggang ngeni pong panahon iti, makapasakop tamo king meto nga kasalpantayanan ng tikaniti, kaya tamo po magluwat nung yataya ikiting katuliran pong ustisya ning kaya katamong Ginoo. Dapat uling mamalalayo, kaya katamo ing kabyasnan, apig kalub na ning kaya katamong Ginoo. Iyan po makayatsu tamong manatiling ating payapang pamaniwala king kaya katamong Ginoo. Ating meto nga kasalpantayanan ang mabilog ngening pinandita iti. Agagamitan tayo uling sinabi na, mikatintamo mo pong kasalpantayanan ting butil mustasa. Mabilog. Nano po yung pangako na kikatamo hanggang iutos tayo po yung bundok. Talon tunya king dayat malat malyari po. Makanya niya po ing amano na kikatamo ning Ginoo.
pota pong ingkikatamong ginuya, ingkikatamong aligan. Lalo na po ketang mayap tamong nasa ing Diyos magkalubya kaya katamo. E na po paintulot kaya katamo ning ginu, detang kaya katamong kapag nasan na amalagu, lalo na king kaya katamong kasalpantayanan, na etamo, e na po ipagkalub kaya katamo. Mupin, sabi na, kasalpantayanan nating katapatan king kayang sarili, ne po, iya po yung panintunana kaya katamo. Anya sana po king kaya katamong pangayat yungeni, ganaplo ding kabyasnan miraras kaya katamo, kilubda puring balang dominos, abibyeda ring banal. Sana po ing tao, ing katibayan king kayang sarili at yune. Uling datang at datang kaya katamo ing tao misubukan tam, hanggang kita mo pong malating buliga nung minsaning tao. Nepo. Anya kailangan palagi tamo pong sasabihan king kikatamong sarili na ing Diyos yung kikatamong kayabe, na ing Diyos yung bibye puwersa kikatamo, na ing Diyos yung mamalali karing kikatamong balang lakbang ampong lakad. Anya, karing kikatamong balang gawa, ipaw na tamo po ing kikatamong ginuaya, ing kikatamong aligan, uling alapong masulit po tangyaying magkalub kikatamo. Nyangyan pong aldong iti, bagamat binya ko lamo puring dita ka mensay kaya kayo, at intamo pa pong malyaring tagapagsalita, aring kikatamong bisita, kayang lalam, deni pong kikatamong kapatad, dameni batan king daw nga ning Israel, at suya po yung karelang mamuntukan, manikya po babo, o kaya yung kikatamong pengari, at karing pong sablang bisita ngayon aldong iti maya payabak kay kongan. Paninayin tayo po, nuni po yung karelang representante. Muna po ay maragula ka pasalamatan kitang metong Diyos. Uli na pablasa nga mi palad kaya pong may kiyayo king sabat. Ami talaga kaya tiking kakarinan kay kayo sablang pengari kapatad kaya nakalupang magaral ing mayap pong oras. King ka na ako pong pangayatyo nung makananong king pamamaklat po king Santong Ebanghelyo, ako po ganap, pero mo kalupa rin kaya katamong kapatad na bibliatiko. Uli na pablasa nga, manibat po anyang year 2005, anyang ugunana ako ng Diyos. Nung noy nga, ing maragula kasalpantayanan na malyaring miya choking kaya baka na itiyo yung pamag-aral ang malyaring miya kapag kikatamo. Ang gana po niya nga ako mayaos kuking kapag-aralan na iti. Nung makananong sabi ko nanin pong minuna kay kayo, anyang pormero kong talakad king pihara pa na yung tiganiti. E kung man po abot sipan na nayako, ako nga kapatid yung marap kong makipagsalita, kingan tiganiti pamikatagon o at kingantiganiting kabagayan. Dapat pining Diyos po tayong mamaralan hala pong masulit. Nganapin po ning kana akong amanong minuna kaya kayo kanita ding meging kaklasiko niyang akit ko nung lalakat kindalan. Makanyang kuno pong umisan. Dapat. Nung makananong ya po yung memaralan, kapilad na rin kana akong meging dayi. Ding dahila pong meging dalan bang malyaring magpural ko king kasalpantayanan na iti. Uling penwalan ko. Kapambilataning kapag-aralan na malyaring daramdamam ko. Haring banal ay lang sawang ti pamanik kaya katamo. King balang pandalora, iiwaran da katamo karing tungkulan. Ang malyaring mi pagkalub. Karing balang metong kaya katamo. Nyapuya ko, migkural ko. At alang taong may nagkatkala ko. Nung nebalo ko, ing Diyos.
Ya po yung tinahit ka na ako. Nung makanano pong dingbislayan da rin kay katamong kapatad, ano pong kaulaga kay katamo? Tutupin. Nung makananong yung may kakasalpantayan ng kanganang anting binutil mustasa, nganapin po ning karelang binasa, sabihan mo king bundok, tulang tong kaking dayat malat, iti mapalyaryo. Anya kaya katamo pong magaral. Nung makanano po yung misulat, king Deuteronomio 18:10, nung nuyat po ang tikaulaga, yung kaya katamong kasalpantayanan. Uling balutamo, yung Diyos, mayupaya rin po rin gang mayupaya, mabandi rin gang ang mabandi, malugod rin hanggang malugod, o yung kayang lugod kaya katamo, alapong kayang ganang. Nung makananong, di nga manong bitbit na po ning banala din atang kaya katamo, kapaningatan king kaya katamong balang kasarlinan, kapaningatan karing kaya katamong pamanggalo, karing kaya katamong pamangamano. Nung minsan ita mo pong magaral, nung darandaman ni tayo tabala mo mawari, mimingat ka mo, nang magmaneho kang sakin, kailangan magbanabanayit ka. Nung mga nanong di nga usok da puring banal, itang dalan mo, may kukwanan nga na po ning kayang amanong bitbit kaya katamong. At kamalayan tamo at balo tamo na yung katawang laman na iti, templo na ning Diyos, na yaing may tamo pong ingatan. Ultimo, king kaya katamong pamamangan, king kaya katamong pamaglinis, kailangan ingatan me. Uli pong yako, nung lawenyo, anak ko pong kasantinga, pami kakatawan, dapat ating pong makasalikot, kapanamdaman, na yako naman, ing mikipasari, anya kapilan man, et ing ninuman kaya katamo, tala po malyari nga, sisyan ding pangakong dinatang kaya katamo may kiting Diyos. Nuning kakulangan at suya po kaya katamo. Kanita niyang kayanakan ko nung pong bisa ko matutod, sali ko pa karepeng ari ko, magkira ko karelalang papag, ala ko mangmalan. Nya, ding banal, parati ta pong sasabihan kaya katamo, ingatan nyo rin kaya kong kasarilinan. Uling balutamo king panaw na iti, nakakita naman po, ita mo pong sakita, diabetes, o ta pong mirasan yung kaya kang kapatad, yung kaya kang pengaring, kaya kang kalguran. Ana pong kabayat palakwan, ng kabayat tuluan. Ita mo ka ba pong ating panahon, wang po may manyaman ng ice cream, manyaman ng soft drinks, kailangan mo po tatakmantana mo. Nung mamang kapong dating may itong baso, kailangan po kapitnana, anitang kapitnaya na mo pong kakananta mo. Uita po yung kaingatan ng malyaring parerang sasabihan ding manal. Kanya nung agawata mo piti, potang matuwata na, tanggapan ta naman, na itang kapanandaman na yung tikanito, makanyan pong malawot kaya katamo. Anyaring banal, sakdala po, di nga manong bitbit da kaya katamo, kailangan panawalan ng punggawan. Uling baluta mo, ding banal, daratang kaya katamo, tubod lang, may nibat ng Diyos, makanya pong makipagmanano kaya katamo at makiayo, kapamilat ang daring banal, ay lang sawang ti pamani kaya katamo. Nya, kaya katamo po, at yako, pasalamatan ko pong maragul king kanakong biye, na yako, may yaos ko king kasalpantayanan na iti. Uling yako po, yung tutuna, mag-upisang pong year, 1990, kaya po may gobro. Yako po, ako naman po pagmaragul. Kaya uli pong, ating ko pong, pisa na obra ng gaman ngini ako pamisweldo. Pero makanyan man, nung munta ka po kitang kubukuntok naan, mo man sabyan na yako lakong obra. Dapat yung Diyos, yangan po yung mamaralan, uling balo ko at balutangan. Kabuting Diyos, yung penaligan mo, may obra kang kaburyano. Kita pong mo balo. Kalupa na po, kaya katamong kapatid na malyaring nagsalitang minuno. Ang diyang ka po manyawad, darit saan kayo? Kita mo pong pepasalamat kaging pati nga po, naligtasan me. Kanina balang, din kaya kang peging pamilya. Pasalamatan ta na pong maragul, din kaya katamong be. Uling Diyos, king lihim po magkalubyo. Kalagpanapunin ka na akong meging amano nung kumaba mo pong oras ko. Dispensa po uling pong potang at tsuka keni.
Na kung kanyaman yung magpatuto, uling balo mo yung Diyos. Iya po yung mikigawa. Nang hanapin po ni kanako nga mano. Yan ako pumego bro. Dapat pin po. Ko pumig kulangan. Kaya ako po yung panamdaman ko ngayon eh. Ala ko pong sasangkanan. Nyanang yako po. Uling yung kapanamdaman na iti, may natili aking kakong katawan. Istong yan kumago bro, lalo yan pong masakit. Na kailangan na aldoldo gagalo ka at balo ko. Nung aldoldo gagalo ka at may papawas. Nung pong yan nakamakapagobro, nung suspicientining kaya kambi, ang dyan lalakad na kaning aba, kailangan may papawas ko. Bata mo pong kumababi, bata mo nga gawain, kaya katamong tungkulan, kaya tang metong nga Diyos. Uling. Masala pong makasala aking santong ebanghelyo. Kabuda, gagawa mo yung kaburyanan ng Diyos. At yung kanuwanan na malyaring tanggapan mo keti, ang gana po rin kaya kang pamilya. Lalong-lalo kaya tang kakarinan. Ang malyaring babalita ring banal kaya katamo. Kakarinan niyan, puros niyang saya ang pong tula. Uli pong masalang makasulat kay Biblia. Riyan mo pong dalan din tulo. Nga na po yung pong Biblia ang magpatuto kay katamo. Nya, ita po yung maragula kanuwanan na malyaring tanggapan tamo. Uling ding magpatutupo kareti, inusano. Deta pong kapatad tawong may kayaring obro. May naliking kasalpantayanan na pepakilala ng Diyos kay katamo. Ila po ring magpatutupo kay katamo. Uling din pong patutunga rin eh, dindam kong mismo. Karela, anyang ila tipalang may kipagmanano. Nga, naman puling at kay kayo, na po yung kayang meging pengari na, ni katamong pengari nga pong goryo, may kayari yung obro. Ita pong asawa ng nga pong peling, may kayari yung obro. Ita po nga po, anak ng komplor, ang minuna na naman kay katamong may kayari yung obra. Ita po yung patutunan itang anak ito. Yan yung tipa ito. Din pong perlas, kanin ka na akong mata talagang tinulula. Uling sinabi na, kanita uli po kanyang mirasan niya may bulag yun. Potan tagdaman naking magimnos, mangulabi, ne po kitang ampunan kanita makyabe kay kami. Ito po yung sinabi no. Anya kapamilatan po dito, kapanuwala na ito. May kayari pong obra. Anya sanay tamo po, kingkaya katamong pangayot yung iti, kingkaya katamong pamangayawos, papanatilian tamo. Uling ating pong maragul, pakinabang, kingkaya katamong tanggapan, kingkaya katamong pamilya. Nya, salamat po king Diyos, pasibayong mitagon kami, at may palad, may kiyayo, king sabat na ning kakarinan. Salamat pong dakal at pasibay pong oras sa tuna po king Diyos. Dakal pong salamat kay Pangulo na po ning daw nga ning Israel kay nila po kay pila dukit na po. Uy kay katampong pengari, pota po Bisayang mangomusta kay katamong anak na kay king Sibol. Aliya po. Okay. Dakal pong salamat kay kaming pengaring Tatanggoryo. Metong nga naman po kareng matwa, kareng anusansyon po. Ne po. Yan po dengketiking maluyos kamag-anak nongan po. Malugudya po kay katamo yung Diyos nganing oras ay ti, mi palad tamo pong miras kening ketiking Sibol. Uli pong balo tamong yung Diyos yung memili kay katamo. Aliwa po itamong memili kaya no ne itamo po yung pinili na. Kanwanan tamo po na metong tamo karakalda po ring tao. Metong tamo po karetang may piling in-house na kay antikaniting obra. Ne po? Kanya panwanan tamo pong pasalamatan kaya iti. Uling tiro ne kay katamo nung nukarin tamo dapat lumakad. At ngayon po dakalya pa po yung kay katamong orasan. Beri kaya pong dinan na oras yung kay katamong kapatad. Brother Noel po maluwat taneng darandaman. Po, dinan tayo pong mapila na oras. Kay ba na po nini, Brother Day po, yung pamamuntay Isabela. Kay ba na pong Brother Noel. Maya-payabak po. Ako speaker po kanina po. Rin kakatawa pong speaker, din nabala po nandin.
na nung makananong kaulagay yung pepasiwala rin po kaya katamong paksa at pepaliwanag te po kaya katamo. Hanggang na rin kaya katamong kapatad, dinalo ngeni kaya katamong sagradong pamitipon. Dindamtamo po yung amano na mumunandili deng daratang po kaya katamo ing banal na espiritu. Yan po. Na patutuanda po kaya katamo na dening espiritong daratang kaya katamong paniwalan na kaya katamong darandaman na patunayan tamo ka rin tao na deti ti pamaniklan niya po. Detang kapatid ya kaya beking kasalpantayanan king espiritista, era po paniwalan yan. Istong dandaman na po yan, mainis na po ka rin espiritista eh. Maka na ano may nga nga pati panganing mete. Harap po sasabi eh. Yan po. Kailangan po ken lagi ya pong handa ing meto nga espiritista, opisyal yaman, membro yaman. Kailangan itampong gagawan dang pamanusik king kakatang kapatiran nung sabihan daman eto tong titipala rin, kailangan po agyo tayang pakibatan, agyo tayang patunayan, agyo tayang ipakit karela na ing meto nga espiritu ti pamanikya, letrang ipaltome king bibya ti pamanikya. Apalto tayo po ita. Apabasa tayo po karela ita. Na ing espiritu katulad na antila mong meto nga yanghel na ng Diyos. Alimbawa, yung tao mete yun. Bikawan niya yung espiritu kayang katawan. Yung katawan niya aming mete, na manggagalo eh. Hanggang nanumin palagtaran yan eh. Alam niya parandaman yan eh. Pero yung espiritu yan, man mete eh. Ali po? O lang ito sasabihan ng mete ya. Yayabere yung espiritu, pareho lang mete eh. Anya, pagsabihan nga ng mete, nga rin. Ala? Maka dyan pika na lang sasabihan eh. Leban tayo po yung meto nga talata. Hindi tatandaan niya po ini. Pakibatse po ka rin sasabi ka rin. Kenny King Sanuman 1.51. Kaya pong Tagalog ang pong Kapampangan. Kaya pong Kapampangan na kalino eh. Eh po. Tagalog Kapampangan me. Basan kaya pa kening Kapampangan. Eh po. 1.51. Basan kaya pa kaya rin Tagalog niya kapatid. At sinabi niya sa kanya, katotohanan sinasabi ko sa iyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog sa ulunan ng anak ng tao. Yung nagmamanhik manaog po, yun po ang tinatawag na tipa manikla eh. Di ba? Nagmamanhik manawag eh. King Kapampangan. At sinabi na kaya ing katutuan, kaya kayo sasabihan ko, akit siyang mibuklat ing banwa at manikla at tipa. Di ba? Akit siyang mibuklat nga ning banwa at manikla at tipa ding angeles ning Diyos, tulid ning anak ning tao. Di ba? At di pong kalidong yung Kapampangan eh. Tipa at manikla. E ano pa tayo? Yung espiritu, ang tiyang anghel na ni Diyos, sugo niya ni Diyos, malyar yan tipa at manik. Tipa ya keti, kay ba't ang tinipa, magpaalam niya, paitasan pa si Bayo Papo. O karin niya meni pati. Di ba? Karin niya meni pati. Pero, ating kaingatan, balang espiritong masasabi, sugo na ni Diyos. Ilang ang sugo na eh. Atin yan talagang susuguin Diyos. Atin naman susugo ni Diyos. Di po? Ilang ang sugo na eh. Bakit? Uling yan po yung makasulat kay Bilbia eh. Pagrandaman niya po kay Hebreos 1.14. Sabi na pong Apostol Pablo, makanina niya po yung makasulat eh. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod
na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakipakinabangan ng mga mamana ng kaligtasan. Diba? Sa Kapampangan, ilangan espiritu lang manibala. Amituburan bang sumuyo karetang magmana king kaligtasan? O, sasabihan na po ng bilbe, ilangan espiritu lang manibala. No, narpatanya ni nga baluta mo, tamo pa kilala, na ding anggang espiritu, manibala lang ang nalipo. Atin lang kanya-kanyang posisyon, atin lang kanya-kanyang tungkulin. Meni na Jacob, meni na Jacob, ing kayang parinap, metong yang erang. Ano po kasanting kayang parinap Lawen tayo kimbilbiyan nung naroon kayang parinap. Genesis 28:12. Pagrandaman niya po. 28:12 ng Genesis. At nanaginip at narito ang isang hagdan na ang puno ay nasa lupa at ang dulo ay umaabot sa langit. At narito ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog doon. Diba? Kapampangan. At meninapya at oini, ing metong ayeran, at ing kayang pun at yuking labwad, at ing sepo makasakdalya banwa, at oreni ding angelas na ning Diyos, manik at tipala ka rin. O, na ano pa ta? Ing metong espiritu, tipa manikya. A Diyos ing sinuyo, Espiritu Santo, paitas na ako babo. Di paitas si babo. Noyawari meri, ba't yung babo? Anyang ibat siya babo, noya minta. Mintay kilalam. Anyang kay ba't nagilalam, sinuyo ya. Kay ba't sinuyo lang yawa na. Pagbarin yung babo. Di malino makasulat kay Biblia. Diba? O na, nung pa yung tunanda. Papato tayong malino, letra por letra, at yung kay Biblia. Pero in Diyos, ginamit siyang parables. Karing kayang alagad. Diba? Manalig tayo mo kin Diyos Yan, baka nano kang manalig kin Diyos. Ating kang kasalpantayanan, binasa na rin kaya katamong kapatid, din kayang apostoles, tinanggap lang kasalpantayanan kang Yesu Kristo. Ing kasalpantayanan atinggap na, man meribat king karelang sarili, binasa na rin kaya katamong kapatid, tutuya po ito Pero hanggang tinggap din kasalpantayanan, ikit na ring alagad, king karelang sariling mismo na ating kakulangan. Ganap itang kasalpantayanan ay etyo karela. Kalupa naman nga sabi ng kakatamong kapatid, amamuntukanin daungan. Lepo, iyak po nga na ganap ing kanakong beluan ni Kembibia. Burisad yan, kalupa na rin sinabi na rin alagad. Kayang apostoles, ganap itang etyo karela. Ganap itang etyo karela Uling ikit ang ganap. At inoman malyaring lapitan para munya kaganapan. At inoman malyaring lapitan para pipagutangan. At inoman malyaring lapitan para manyawad lakiyan. Pumakanyan. O yan po yung estilo na po ng tao Sabi na rin kayang apostoles, binasa na rin kaya katamong kapatid, 17:5 ng Lucas, Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Meron na silang pananampalataya. Wala pa silang pananampalataya? Meron. Pero nakita nila ang kakulangan. Sinabi nila sa ating Panginoong Yesus, Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Dinagdagan pa ng Diyos? Dinagdagan. Ano yung kakulangan? Binasa ng ating kapatid. Sa 2 Pedro 1:5. Ito ang aming idadagdag. Oo, at dahil din dito, sa pagkakaragdag sa ganang inyo ang buong sikap, ay ipamahagi ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan. Yan ang kailangan ng tao. Yan ang wala sa tao. Yan ang kulang sa tao. Ang kagalingan. Kailangan may kaganapan. Kailangan nasa atin ang kagalingan. Nasa atin ang kaalaman. Di ba? Nasa atin ang pagtitiis. Nasa atin ang pagpipigil. Meron kang gustong sabihin. Kung masasaktan naman ang iyong kapatid, huwag mo nang sasabihin kasi masasaktan sila
Meron ka namang gustong sabihin na ikatutuwa ng ating kapatid. Kailangan mo sabihin, huwag mo namang itago. Ganyan po yun. Meron kang pagpipigil, meron kang hindi pagpipigil sa sarili. Meron kang pagtitiis. Kaya, sabi ng ating kapatid, ang pananalig sa Diyos, ito ay isang matibay na assurance sa atin. Ano po ang assurance na yan na sinasabi niya? Bakit isang assurance ang pananalig sa Diyos? Pakinggan po ninyo ang sabi ni Apostol Pablo, 15:1 ng unang Korinto. Ganito po ang nakasulat. Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Diba? Kapampangan. Ngayon pabalo kaya kayo, kapatad. Ing ebanghelyo a pinaral ko kaya kayo, ay ititinggap yuya naman. Nung nukarin makatalakad kayo naman. Nung nukarin makatalakad kayo naman, manatili kayo king ebanghelyo ng Kristo. Totoo yung makasulat king libro eh. Ya po yung kakatamong mentor in Biblia. Ya po yung kakatamong giya. Ya po yung kakatamong tutukyan. Nung alayo yung Biblia, makananuta mo. Magiging espiritu, magbase yan naman king Biblia. Nung imbetong espiritu, mga mano yung anak king Biblia. Kapatad, ako nang sasabi, eya totoo. Uling alayo king Biblia. Diba? Mga mano yung atyo king Biblia. Magiging kakatamong Ginong Yesus, mga mano yan, mga naral yan, ginamit niya naman yung Biblia. Sabi na rin nga luwa, kailangan hanggang alayo kay Biblia, panuwalan tayo. Ako ilagyo ko. Hanggang alayo kay Biblia, panuwalan ko, ilagyo ko, udas eh. Diba? Pero alayo kay Biblia, pero ilagyo ko, udas. Panuwalan na ka na ako rin tao, udas. Ako sanda ko, udas eh. Diba? Yan eh. Subukan mong mag-aral. Ika, bibliatiko ka. Ingmeto ngayon, bibliatiko. Nano kaya ang karas na nyo? Ika pa kilalaming matulit. Naman tatanggap matulit din eh. Maniwala kay Biblia. Ateis yan. Di ba? Kay ba't yan mga tuwer niya kibabasa kay Biblia? Makanano na nga tanggap ibabasa kay Biblia. King naman matulit din kayo pamanyabian. Ale? Kay ba't burin na magkiyabe ko kayo? Kung makapagkiyabe, makanano kung magkiyabe kaya, mali kanyang pamanyabian. Dapat yan magkiyabe kayong matulit. Ale? 12:9 ng Roma, basa. Ganito po ang nakasulat. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanog kayo sa mabuti. Ang sabi ng Biblia, kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo. Saan? Sa mabuti. Kailangan pa ako makisanib sa masama? Hindi. Saan ako makikisanib? Sa mabuti. Kapatid. Yan po ang turo ng Biblia. Yun din ang turo ng Banal na Espiritu. Yun din ang turo ng ating sakdal na Diyos. Ang Espiritista sumusunod sa nakasulat sa Biblia. Unang Korinto 4:6. Ito po ang paalala ni Apostol Pablo. Pakinggan po ninyo. Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Huwag kayong magsihigit. Kung magparabis kayong makasulat, kailangan tugi ka kayong makasulat. Iya po, kumbaga kayong panukat, iyapin po ing gustong panukat, iyapin ing gustong panimbang. Makanano ka makapanimbang nung wala kang panimbang? Makanano ka makapanukat nung lalawan mo wala kang panukat? Pero nung ating kang panukat, sakto yan sakto ing kaya kang panukat. Sakto yan sakto ing kaya kang panimbang. Imbore ko po sabihan, ing panimbang ang panukat, iyapin po ing Biblia. Tamo po gagawang katangisip o kuro-kuro king kakatamong sarili.
Inyapin ng Diyos, sabi ni kakatamong kapatid, at duwaya klaseng sakit eh. Kim mumunang sakit, intaw yang gagawa king kayang sakit eh. King kadwang sakit, in Diyos yung babiyaking kaya kasakit. Bakit magkasakit yung tao? Mamin tunay mang king Diyos eh. Misyon ka rin, misyon kita. Simba ka rin, simba kita. Kung minsan parming ko, makaya duwaya sentro, makaya luya sentro. Pag maragol na, baya ako, may kayapat na akong yan, may lukong yan eh. Pero dandaman me, mga lambot ko, malilyo ko. O sasakit siya, mamin tunay man pala. Ali pa? Anya, sabi ng Apostol Pablo, hanggang nga nang magpapagal kayo, king Diyos, king kabanalan, malyari kayong magkasakit. Bakit? Uling lalabagan me ing naturalesa ning kekang katawan. Sobra nakapagal, kulang katutod, lakad na kan lakad, hanggang malilyo ka. Baka mo makapaminto, o nang miminaying kekang katawan, kapatid. Kulang katutod, nanong kailangan? Matutod ka, bakang binilang pasibayong kalakasan, king kekang katawan. O nang sige na kasige, ing kabaluan mo, maminto ka king Diyos eh. Maliya po ito. Hanggang maminto mo king Diyos, di nantayang painawing katawan, bala! Nung ing espiritu tamo, alayang kayabe katawan, hanggang yata na matutut, malyari tamo. Pero nung kayabe hing katawan, kapatad, may apusan ng espiritu, hanggang kabukas ko pa, pilang ko pa kaldoken, uling naman mamangan nasi, naman matutut, papagan. Itamo malyari tamagal, kapatad. Uling atin tamong katawan laman. Di ba? Kanya sabi ta rin, ano bang tagapagsalita? O pati Moises, gawan mo lamang nga na rin kanakong tuntunan. Hanggang na mong sakit, ala kong ibiyakya ka. Basta, pakilagay mo na po king screen. 15:26 ng Exodo. Pero naman niya po yung makasulat. Di ba niya po yung makasulat? At sinabi na, nung makirandam ka, king lubos sa kaingatan, king siwala ning ginungkya kan Diyos. At daptan mo ing matulit king arapan ding kayang mata. At pakirandaman mula ding kayang utos, at kaya kalang tuparan ding sabla ng tuntunan, at ala kong ibiling sakit keka, ayan timo ing binili ko karing tao Egypto, uling ako ing ginu, amanulo keka. Oh. Uling nga ba sa areni? Bah, maminto na yung maminto. O punta kaya mapalitan niya masakit siya. Ninupeg sabihan ni Diyos kini, kaya be kapag yung amano kini, tao mo kaya be kini kapatad, impeg sabihan ni Diyos kini, Moises. Alwa naman itamo yung Moises eh. Ajay Moises, may sakit king kayang pamaminto king Diyos, may labo mata. Ang gaging mete yung iday diyang 120 years old. O itamo 60-70, nakangkarakalaparan naman. Uling kulang kang painawa kapatid king kayang katawan. Hanggang maminto ka, kailangan itang naturalesa, tayo po lalabagan. Pasalamat tana, bayo kumayari, tagan kaya pa yung kakatamong kapatid kayang misyon niya po. Bitagan niya pa naman eh. Po, bitagan niya pa naman eh. Oh. Basta, lewen tayo po kitang awit, 90 Gs, 90-10. Lewen niya po ini. Anya ita mo ita pamatwe, anak tapa mo yan. Oh. Ding aldora ding kekeng banwa, pitulang pulong banwa, o uli napin ding sikanan. Miraras 80 banwa, makanyan man ing karelang kapalalwan, kapag galan mo at kalungkutan, uling ing malagawang lilipas at susulapo kami. Ene po makatoning kapampaan kipa masa ko po. Tagalog. Ang mga kaarawan ng aming mga taon ay 70 taon, o kung dahil sa kalakasan ay umaabot ng 80 taon, gayon may ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang, sapagkat madaling napapawi at kami ay nagsisilipad. Kaya ang tao, mapalad po, magpasalamat tayo kung tayo ay umaabot ng edad 70. Kung lolooban ng ating Panginoon, aabutan po tayo ng 80, hindi pa tayo mapalad doon? Bago tayo lilipad? Sayo sa gusto natin, lilipad tayo. Marami po salamat sa inyo lahat.
suglungan mo po muna maya pa oras po kaya katamong ginuat at timurin kaya kayong pingari kong pong kapatid. Tungkol po kaya katamong pamiging misyon kaya tang Martis linakad kami ng kaya katamong mamuntukan. Manyad kaya pong schedule o na yan pong full booking lang po rin bus ngayon eh. Pero binyera po rin kaya lang number linawi kaya po kaya king Angeles ang po kaya king daw king terminal expressway maka-full booking lang ang po anya asahan ko ang po kayo mapupos sana may dinantamong schedule ngayon nung yung po malaos to magbasta mo pong ay magbanta mo pong pasibayo anya asahan ko yung kaya kayong supporter at po ang gantuki sana magpalista na lang ang pupuret ang atin sakyan sana magpalistala mo naman po bang kanita uling pakibaluan da rin kaya katamong kapatid king Isabela nung pilan tamong munta ka rin sana po abang maranon palista tamo kaya katamong sekretary uling po yung gawan tamong kanina reta po mo munang magpalista ila po at pitukito kita mong sakay kayong ban salamat po. Salamat po karening kaya katamong migsalita kaya katamong piyarapan. At din po kaya katamong pisaup-saup ngayon aldong iti kita pong pulmerong basket 3,806 la po. Itang kadua 1,819. Pata po mangutang kayo no Arla Montareta. So pantaya po yung kaya katamong kapatid makayampun kayang sentro na po kayang ampunan karin la po miras. Deta pong ketang Domingo miras la po ketang kaya katamong kapatid medium na po Celia de Guzman. May atakiya po may na po may dalaya king Saint Rafael kaya ni po kayang daw. At yan po yung kaya katamong kabuuan na po yung kaya katamong pamanyam ba. At metong mo naman pong paganaka, ne po, uli pong bukas, Santo na, Malaldone po ne po. Metong mo pong paganaka, karening kaya katamongan pong mikakapatad, ne po. Sana po kaya ngaldona ning kaya katamong Semana Santo, minga tamo po ne po, ay bali pong miminum tanamo pong danum. Tamo po miminom alak. May allergic ko po kasi kareng miminom alak eh. Nung malyari po, lalo na po rin yung kaya katamong kabataan, ang gana po kaya kaming mga tuwa. Nung minom tamang po ang gamit mo pong baso. Tawad ya po ito. Uli pong yan yung panahon tamang yan, liwa po, po, mapali, kaingatan king kaya katamong sarili, detang mitatas prisyon, isto pong mapali na mulita na. Po, eta na magobro, eta na magbilad. Uli pong sabi na, ang gampong mamintuta mo, o anak nakatamo ng Diyos, kalupa na ning sinabi na ning kaya katamong kapatid, nung buswan taneman po, ning kaatamong laman na ini, mapalyaring dasan tamo po itang antikanita. Pero nung ingatan tayo po, sabi na, ingatan tala rin kaya katamong sarili, at yan mo naman ingatan na katamo. So, mumuna pong mimingat, itamo pa mo rin. Po, mumuna ta pa mo rin mimingat. At yan po yung kaya katamong pamag-aral ngayon, po. At ang timurin, pag nakapo ka rin kaya katamong ID, dito pong ating ID, kaya katamong ketiging sibol, mag-abril na po kanyan, palyari pong siguro, huling atila pong kaukulang bayad deta pong kaya katamong kapatid, makipag-ugnayan la po kaya katamong sekretarya, bampong kaya meeting mi po kaya tauling Domingo na po, kaya tauling Sabado na ning bulan, makipag-meeting kaya po kanita, bata na la pong turnover kaya katamong provincial committee na po kaya PPC 5. Nung pilan la po rin kaya katamong rehistradong miyembro kaya tiking Sibol Tagumpena ning Bie. So, ini po yung kaya katamong pamitipon ngeni, yung Diyos malugod siya kaya katamo,
pablasang ing biya na po kay kataming biya tamong pong sikanan maragul na pong bagay kay katamo iti. Pasalamatan ko la po rin kapatad dinalo may kipagmanano kay katamong gana po rin kapatad balikbayan ken nung atin po ay Brother Ben. Good morning po. Welcome home na naman po. Iya po yung kay katamong agawangin ng aldong iti. So, deni po rin ka na akong makuyad na pag nakakay kayo. Kablasang Diyos malugod ya. Ala na pong muna kaya ngita mo. Ing mamintuta mo karing burina bang kanita. Ing mikpakibatan ngan kaya katamo. Ing burita mo. Nepo. Uling hanggang yata mo po ka numanyawad. Balo na po yung kaya katamong gino nung nano yung kailangan. So yung Diyos, pagkalub na po yung sablang bagay, kailangan na po ng tao. Number 1, mabiya ka mo, pasalamat ka. Kadwa na po nita, dinya na ang dita kakaragdagan, maragul na po kaya katamong pasalamat ita. Katlo po, agagawa tala rin kaya katamong obligasyon, maragul na pong pasalamat kaya katamong. Nya sana po ngayon aldong iti, yung Diyos ang kakaringaldo bukas, kaya biya tayang lalakad king lakbayan, bang ding taong talasal pantaya lamalyaring maliliking dalan, huling ing lakad da paubaya da king kikatamong gino. Yung Diyos, yung dalan, yung kikatamong gino, yung ngaligan tamo. Nepo, amayap, habak po kay kongan, kapatad king babo, renquire, yung kikatamong miyembro, mayap habak po kay kongan na kempong tutuking Domingo Convention. God bless you all po.
Ah, Bisan pa po mga anyan tamo sanang sastan metong pa, king kay katamong kapulon, na kay batamong gewa. King kabalwan ko po, itamongan po, atin tamong talagang kapakibatan. Nung sakali, king kay katamong pangayetsukete, nung misan, tamo po aywasan itang ating luntuan timong aberya o nanuman. Sana po king kay katamong tipunan na yan, alos ng mga nanutapong miras kapayapan natin sikanan, mga nyan mo rin sana king kay katamong pamagsakubli, karing kay katamong pamapamilya, yung alata pong problema. Yung kamuryana po ng Genuya, yung kung may natili, karing balang metong kay katamong, kay katamong tipunan, asaan mi, ngayon yung pesulitana, tamong likuan ng pamilya, insana makanyan mo rin alang problema. Huling balo tamo, mintata mo kete, yung kaya katamong pintalan, po kasayaan po, nune, yung makanyan tamong manyawan. Karing berita mong abalo o po nga duwan, kung kaya katamong ginudyo sa panulan. Deti mo po, dari kaya katamong sa asabi kaya kayo, asaan mi, karingal domi pang bukas, ing makanyang tapos sanang mikit-tikit pa si bayo, king alang nanuman, alang problema, kapamilatana, ning kay katamong Diyos sa panolan. Deti po rin ka na akong dit mong payabot kay kayo, ening kay baka na iti, nakakong nakalasalamat. Maluguda kay kaming igpa. Alala pong pupus, din kay kaming pamipuri ang pong pamipasalamat kay kangening pinandit. Ginoo mo na po ing makanyan mo kay pong pigkalubanan biyang pong sikanan. Bang makanyan kami pang malayang galo, lalo na igpakarening kay kaming tungkulan apekitangwanan kay Ginoo. Bagkus igpakaringal daw napon, Ginoo yung ikit mo laman po kay kami, ding kakulangan, ing makanyan mo kay pong patawaran, karing arapat mi, ay may kapatula king kay kang banala panimanman. Dapat ngening pinandit ay ti ing duruko mila ring kekeng balang kanuan. Ding kekeng puso ing telagamila ngening pinandit. Bang makanyan kami pang makisuywanan keka. Diyos ko tulutan mong patawaran mo kami kareting kekeng arapat. Nung no makanano kami namang mamatawad, karing kaya kaming kapatad, ami kasala kaya kami. Nganing pinandit ay ti mayariya ing metong atipunan. Magumpisa ginong Diyos, king kaya kaming pamagumpisa, pamagsimula. Biklat may ing kaya kang banalapas bulan, ning kaya kang kayarian banwa. Bangig pare ning kaya kaming dalum ampong papuri ing mirasla king kaya kang banalayarapan. Ginongen ning pinanditay ti ding balang metong nga talasal pantaya. Diyos ko nung atin keman daratang apagsubok karing kekeng balang biye. Ginoy ka po ing kekeng aligan. Ikaing malyaring subebe ang pong tumahid kay kami. Diyos ko, nung ninuman po ingating kainan ngening pinandit, igpaing makanyan mo kengang pasiknangan king kekang mayupayang kalam. Ginoon ninuman po yung mikating kainan king kekeng pamanal pantaya, pasiknangan me ing balang metong kay kami. Dinan mo kengan pong kabiyasnan, bang malyaring tumibe kami. Igpangyan ing pinandit ay ti,
Salamat karing salmon apik kalugmo ke kami. Meging kabias nan lake kami ang gana ring pasabing menibat ke ka. Ginongya ni pong mikakawani kami ang pong lumwal king ke kaming tabernakulong iti. Nuing pali na ningaldo Diyos ko ing lilungan mo kami king ke kang kalam. Ingekengan sargo numano balang kaniti. Lumakad kengang payapa ginong Diyos king ke kang katuliran. Bang karingal doming bukas sigpaing makanyan keng marap king ke kang banalayarapan. Ing mitmo nga tingkeng tula king kekang upaya. Ginongya ni pong mikakawani kami, manyawad keka, ang ganaretang kekaming kapatad at tiyumeng daywan karing aliwang bansa, panyawad mula keka ginu. Patnubayan mula ikpaking aldot bengi ingatan mula. Itipuring kekaming awad kekang ening pinandit. Diyos ko, ing kekang banalapaman ni muna pong pamaningat iarguing kekeng aligan, king lagyuning igpampo ning anak at ning Espiritu Santo, iya nasa po, maya pa abak kerongan. Salamat sa'yo, pagmamahal. Salamat sa buhay na iyong ibinigay. Salamat sa iyong pagpapatawad sa mga pagkukulang ko, kasalanan. Salamat sa iyo, Panginoon, sa lahat ng sandali hindi kita malilimutan. Salamat sa mga pagsubok man, pagkat hindi mo ako pinabayaan. Salamat sa'yo. Sibol Tagumpeng Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng Bie.